Hola amigos y amigas, bienvenidos al canal. Les voy a mostrar cómo es que hicimos estas galletitas que tienen chocolate y malvavisco dentro de casa. Hicimos un campamento dentro de nuestro hogar y aquí está mi pequeño pues haciendo su malvavisco. Es la primera vez que los probamos. Así que fue una experiencia bastante interesante y quería mostrarles cómo es que nosotros hicimos todo este proceso. La verdad es bien sencillo y aparte de que los entretiene, es una buena actividad para hacer con ellos, para hacer algo en casa. Ahorita las temperaturas aquí en donde nosotros vivimos por lo menos, y creo que la mayor parte del mundo están horribles. Es muy caliente y para nosotros es húmedo, así que casi no podemos salir con los niños a disfrutar lo que es el aire libre. Así que hacemos estas pequeñas actividades. Como verán, yo aquí tengo una imagen en la que pues lo vamos a usar como guía, pero no es realmente parecida a ella. Vamos a usar nuestra creatividad y voy a utilizar solo pedazos de papel aquí, goma, tijeras, lo que son también una engrapadora. Y pues mi pequeño aquí va a empezar a cortar lo que son los trozos de madera, lo que vendrían siendo los logs o pues los pedazos de la madera que van en lo que es la fogata. Los vamos a cortar en pequeños cuadros, rectángulos, y los vamos a enrollar y pegarlos con goma de esta manera para poderle dar la forma pues de esto, lo que es un trocito de madera típico que usamos. Ahora, para que se entretenga un poquito más, lo voy a poner que pinte este pedazo de papel blanco. La verdad pueden utilizar un color ya café que ya venga como el que les mostré al principio, pero pues esto a mi hijo le encanta pintar con pinturas de agua, con cualquier tipo de cosa, le fascina, así que por eso lo estoy haciendo de esta manera. Y yo lo hice un poquito ancho para poder poner lo que es este recipiente de vidrio, para poder poner lo que son unas velitas ahí. Y a continuación yo aquí le ayudé porque él no quería hacerlo. Son las llamas para lo que es el fuego de la fogata. Pueden utilizar papel de China, va a ser más sencillo, se va a ver también un poquito más gruesito como en el de la foto. Solo que pues yo no tenía los colores necesarios y decidimos hacerlo de esta manera. No tengo un patrón, lo corté como verán así al como sea. Y de ahí con mi engrapadora pequeñita de estos de 50 centavos empecé a engraparlo alrededor de lo que es la base. Ya que lo tengo bien engrapado todos los colores, pues fui alternando un poquito el naranja, el amarillo, el rojo, y así me fui a todo alrededor para crear este efecto de una fogata que tiene todos estos colores. De hecho pueden agregar otros colores si gustan. Nosotros fuimos un poquito más tradicionales cuando hicimos esto. Y también lo pegué en lo que es la parte de afuera para que pues estuviera un poquito más voluminoso, que tuviera más volumen el fuego. Y ya nada más es agregarle lo que son los trozos de madera, la leña. Se me había ido la palabra por completo. Ya que terminen de poner el fuego alrededor, pongan los trozos de leña en la parte de afuera. Yo utilicé un poquito de cinta adhesiva para que se quedaran bien pegados ahí. Y la verdad, esta es una actividad que mis hijos, bueno, al más grande le encantó, el bebé está dormido, pero es una actividad padrísima que pueden hacer. Y aparte deliciosa, se comen unos malvaviscos con chocolate. Y nada más sí, pues tengan cuidado, ayúdenle a los niños, porque pues si van a utilizar fuego como nosotros utilizamos, tienen que tener cuidado porque pues es todo papel. Aquí yo ya voy a poner lo que son las velas, ahorita las voy a encender. Yeah, we need to cover them somehow. Mama, how long we don't decorate the living room? We're gonna check right now. Ready? Just be careful. Don't move the table, okay? So this probably isn't the safest way to make s'mores. It's just for fun. But yeah, he's never had s'mores. She's never had s'mores. I've had s'mores. I think s'mores are one of the greatest things on You gotta put this it living closer earth. like this, look. So it burns the marshmallow. Right? You kind of want to like Your just turn it a hand little is bit. in the way. Your hand is in the way. It's on fire. Yeah, get the other side hot too. You can turn it off. You can blow it off. Closer. Just don't close the... Como verán, es bien sencillo, es solamente tostar un poquito lo que son los malvaviscos. Aquí mi chaparro pues está
tostando un poquito de más las esquinas, pero la verdad es una actividad padrísima. Aquí la estaba compartiendo en mi Snapchat. Ahí si gustan seguirme en mi Snapchat les voy a poner todos los enlaces en la cajita de descripción para que no se pierdan estas actualizaciones. A veces que me toma un poquito más de tiempo subir lo que son los videos, pero ahí pueden checar. Now what you want más to do seguido. is you get 1 graham cracker, chocolate, Marshmallow. you put the marshmallow, put it, Just hold it careful. like this. Here, hold this, so I can help him. So, you get another one, you put it on top there, you squish it down, and you just pull it off. Hold the stick. Look at that. Mama. Your marshmallow came off, but But you can put more. You can put another chocolate and Now you another take a bite. cracker. Use that same marshmallow. There. Just careful because it might be hot, okay? it might be. How do you like it? S'mores are good? Wait, something not warm. Mmm. I made another one. Hold on, use this one. Espero que les haya gustado este video, la verdad es una actividad muy padre, no se les olvide suscribirse, darme una manita para arriba y nos vemos hasta la próxima. Hasta luego.